Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 28 Novanm 2022. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer en dezyenm miting piblik avek zabitan Praslin lo proze nouvo por pasaze Baie Ste Anne. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze Minister Lasante, osi byen ki bidze de antite ki tonm anba sa minister, sa i Departman Lasante Piblik e Lazans Swen Lasante. Lasosyasyon ki regroup bann ekriven konpoziter, SAKS, ansanm avek Lenstiti Nasyonal pour Leritaz, Kiltir ek Lar, in organiz en latelye pour edik bann artis lo fason pour protez zot louvraz, sirtou letan zot pibliy li lo internet. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Proze por pasaze Baie Ste Anne Praslin, ki en konponan proze Kato Nwar, in preski konplete. Prezidan Wavel Ramkalawan avek son delegasyon ti Praslin pandan wikenn pour vwar progre ki'n ganny fer. Prezidan ti osi fer en dezyenm miting piblik avek zabitan sa zil pour diskit lo sa proze. Ver 3h30 apremidi, Prezidan Wavel Ramkalawan avek son delegasyon ti fer zot larive kot nouvo por pasaze Baie Ste Anne abor bato gard lakot Etoile. Reprezantan bann diferan lotorite ki pe travay lo sa proze, parey manm Bord Lotorite Por Sesel, Sef Egzekitif PUC e Lazans Transpor lo Later e lezot zofisye ti lo lasose pour akey Prezidan. An premye, Prezidan ti vizit batiman nouvo por pasaze, kot la i ti diskit avek Sef Egzekitif Lotorite Por. Lotorite Por, nou apre pour ki pas dan DS meeting, ki nou veye ki bon konbyen sa ki stati bann dimoun. E se dan kwen laba, dan kwen. Vreman, son merit i la, Prezidan, nou vwar ki nou pou fer li la. Answit, zot ti bouz kot sant kominoter pour fer miting piblik lo sa proze. Plizyer zabitan ti asiste sa miting ki Prezidan ti dirize. Parmi bann minis ki ti la, ti Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy. Manm Lasanble Nasyonal pour tou le de distrik Praslin e manm proporsyonnel LDS ti la osi. Mon bezwen osi dir ki mon'n vreman ankouraze letan mon'n arive pour regarde ki staz travay lo passenger terminal i ete. E la mon ti ava kontan felisit Ports Authority pour sa bon travay ki keksoz ki zot in fer. E i kler ki pou dir nou lo target, i annan lezot pti travay ki nou'n bezwen azoute. E menm la, letan nou pe koze, i annan enn de bann lezot travay ki nou'n tonm dakor ki nou pou bezwen fer. Dimoun ki ti la ti vwar plan sa proze e met devan konsern ki zot ti annan. Sa miting ti konmans depi 3 er apremidi ziska 6 er diswar, kot bann pwen ti plito lo landrwa pour bann biznes loto lwe pour baze, fasilite bagaz e tretman desarz. Mon annan en pti konsern avek sa sewage treatment plant ki dan kwen la, akoz mon mazinen son runoff i pou dan delo. Napa en gran mouvman delo dan sa pti kwen. So, kekfwa, lo papye, sa bann sewage treatment plant i mars parfetman, be andeler i annan bann pti konsern avek. So, i riske annan, akoz napa en gran mouvman delo, kekfwa i riske annan en pe loder. E si, malerezman, zanmen i annan en aksidan, tou sa bann materyo pou anmas lanmenm la. Kekfwa zot ti a kapab mazinen pour bouz sa en lot landrwa kot i annan en pli gran mouvman delo, alor si sa effluent ki sorti, i kapab ganny disperse fasilman. Kote konsern STP, sa enn ki kot Kato Nwar, i pou la, enn ki tanporer, i pa permanan. The permanent sewage treatment plant, i pou sa enn anba kot pli gran area an ble. Akoz vi ki Kato Nwar, sa proze anler, i pou, nou annan plan fer li pli vit posib, dan 2 an parey Prezidan in dir, i pou la tanporer, me son effluent, nou pou tret li a nivo ki vreman eleve, ki pa sipoze annan okenn loder. E sa i pou ale, prefer pour en 2, 3 mwan ou 1 an, me permanan i pou sa enn anba. dan pli gran area. Si zot in fer provizyon pour en carousel pour luggage pour terminal. Por in donn fasilite batiman, building, pour bann operater bato operate ladan. Aprezan zot, parey ti annan propozisyon lo Mahé, zot a vin devan avek met zot carousel, ensidswit. Zot ki bezwen envestir ladan. Por parey nou'n war in envestir dan fasilite ase enportan, me bann pti detay parey ou pe dir, sa se bann operater ki bezwen mete. Konman en operater car hire lo zil, nou annan en problenm avek nou existing lasose. Car hire, napa ni en pti landrwa kot i kapab fer en kontra. Lapli, mon kontan ti'n met en pti koltar pour nou, avan nou ti dan labou. La prezan, i still annan konzesyon laba. So, letan mon pe get sa plan, eski i annan en bout ladan kot in konsidere petet bann car hire operators i kapab annan zot pti landrwa pour fer zot kontra, ok? Fer en kontra avek en kliyan pour lwe son loto. E apre osi annan landrwa pour li park son loto, pour donn son kliyan enspekte son loto ek son kliyan. Lo kote car hire, in fact, ankor enn fwa la, mon pou demann CEO Por pour li regarde ki mannyer, ok, ki mannyer, e la mon anvi zis, Msye Payet, ou sezi mwan. Ok, nou pe regard passenger terminal. Son bout kot i fini. Ok? Son bout kot i fini, lo kote drwat, pe regard bor lanmer. Si pa ti ava annan, konmsi deryer bann money changers. Ok, deryer bann money changers, si pa ti ava kapab manz en pti git lo sa de plots ki nou pou kite pour zot, sa 3000 e kek met kare, pour nou kapab fer en seri kiosk. Letan nou ti fer sa devlopman, parey ou konnen, mon annan 5 mwan dan sa pos, 6 mwan byento. Si ti annan bann Car Hire Association Praslin oubyen bann car hire zot menm ti vin devan letan SPA ti pe met devan sa bann propozisyon. Mon konnen ti annan tou bann DMCs, ti annan money changers, ti annan operater bato. Mwan mon'n fer trwa, kat meeting, mon pa'n war personn dan zot kote vin devan. Me en pwen ki ou'n fer sorti, definitivman nou pou regarde, Prezidan, ou sizesyon i ava pran an konsiderasyon, e nou ava gete tre byento, petet lasemenn prosenn, nou ava pran nou kontak apre sa meeting. Nou a vini, nou a regarde kwa ki fezab e kote nou kapab fer li. I annan en merit, definitivman nou ava adres li. Kontrakter ki pe travay lo batiman nouvo por pasaze i Laxman Trading e i ekspekte konplete an Zanvye lannen prosenn. Ozordi, Lasanble Nasyonal in aprouv bidze Minister Lasante, osi byen ki bidze de antite ki tonm anba sa minister. Sa se Departman Lasante Piblik e Lazans Swen Lasante. Sipor bann manm Lasanble Nasyonal pour sa trwa bidze ti inanim. Bidze Minister Lasante e diferan antite ki tonm anba li in ganny aprouve separeman pandan sesyon Lasanble ozordi. Bomaten, Lasanble Nasyonal ti premyerman pran bidze pour Minister Lasante li menm. Sa i en bidze en pe plis ki 106 milyon roupi, i ti ganny aprouve par tou le 31 manm ki ti prezan. Dan son prezantasyon bomaten, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti fer remarke ki sekretarya minister pe ganny li 31% sa bidze 106 milyon, 26% i al pour lekol lasante ki pe bouz dan zot nouvo lokasyon Mont Fleuri lannen prosenn, e 43 milyon dan sa larzan i al pour divizyon pour prevansyon labi sibstans, tretman e reabilitasyon. Zisteman, konsernan labi sibstans, lasante mantal, Minis Peggy Vidot ti anons plan pour lannen prosenn. An sa ki konsern labi sibstans an 2023, nou anvizaze konmans konstriksyon en sant lasante olistik dan milye Victoria pour adres bann size lasante mantal e maladi adiksyon, adiksyon avek ouswa san sibstans. Nou pou konstri sa sant avek enn nou bann partner etranze. Sonm ki sa sant pou koute pa'n aparet dan sa bidze. Pozisyonnman nou tou bann profesyonnel lasante mantal e adiksyon dan en menm sant e pa tro lwen ek Klinik Larivière Anglaise pou permet Minister Lasante mye itiliz sa pti gin resours imen ki nou annan e osi ede elimin serten tabou ki asosye avek izolman bann servis lasante mantal. Sa sant i pou en sant lasante olistik ki pou get sa et imen dan son totalite, pa zis son size mantal oubyen adiksyon. 1 bilyon 198 milyon roupi, sa i sonm ki Lazans Swen Lasante in gannyen dan Bidze 2023. I annan provizyon dan sa Bidze pour konmans en progranm pour nouvo devlopman lopital Sesel. Ti deza annan en master plan pour lopital Sesel, e ladan i annan plan pour konstriksyon plizyer bout ki pou bezwen azoute avek lopital. Minis Peggy Vidot ti dir ki sa landrwa kot konstriksyon ti sipoze fer i tonm obor ICU. Ti pou nesesit koup serten servis, an plis ki sa, later dan sa rezyon i pa ideal. E si nou pe fer li la, sa kalite tapaz e kantite piling ki nou bezwen, nou pou afekte servis ki nou pe donnen dan intensive care. Nou pa pou kapab fer en keksoz ki si nou napa en intensive care unit dan lopital Sesel. E diferan opsyon in ganny vwar, in ganny diskite. E pour fini, mi panse pour dir enn, i ava mye si en nouvo devlopman pour lopital Sesel i ganny fer, e kote i pou ganny fer, dan ki fason, e posib i pou kout nou bokou mwens ki azout diferan bout parey nou'n fer ziska prezan e ki nou ti pe mazin fer, akoz sa pa pe donn nou the best patient flow e tou keksoz. E definitivman, enn bann gran problenm mazer, se ki nou pa kapab ferm ward anmezir ki nou pe aziste, azout lopital. E parey Bidze Minister Lasante, sa enn Bidze pour Lazans Swen Lasante ti ganny laprouvasyon tou manm Lasanble Nasyonal. Bidze Departman Lasante Piblik pour lannen 2023 i 79 milyon roupi. Apard zot travay labitid, i annan larzan dan Bidze pour sa departman fer en letid lo kanser. Lo kestyon dirizan lopozisyon konsernan en letid lo lenpak COVID-19 lo lasante popilasyon, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti dir ki zot in deza annan survey ki'n konmanse. Mersi, Mr Chair. Enn bann keksoz ki mon ti pe ekspekte tande, se whether or not zot pe met an plas en striktir oubyen en sistenm pour konmans fer serten letid vizavi lenpak sa vaksen COVID lo petet nou popilasyon, lo zenetik Seselwa konmsi. Akoz sak pei i annan en diferan reaksyon avek. So, eski en keksoz ki zot pe mazin fer, dizon nou konmans la, akoz tou dimoun in ganny sa vaksen, and then nou kontinyen avek ki annan en swivi, me eski i annan sa bout osi zot pe konsidere vizavi vaksen COVID? I deza annan serten survey ki pe ganny fer, sirtou parmi bann zenn, pour gete zot immune response apre ki zot in ganny vaksen oubyen apre ki zot in ganny enfekte. So, nou annan en premye faz ki ti ganny fer, dezyenm faz pe ganny fer an se moman, e pli tar petet nou ava expand li pour enkli lezot kous popilasyon osi. E ki nou ti vwar se ki parmi bann zanfan, bann 12 an a 17 an ki ganny vaksen COVID, apre zot dezyenm doz, zot iminite ti sitan o, menm apre 6 mwan ki zot in pran zot vaksen, pa ti bezwen en trwazyenm doz. Se pour sa rezon ki an se moman nou pa pe donn trwazyenm doz bann sa laz, unless i annan en kondisyon medikal ki fer li pli a risk. So sa resers in konmanse, nou pou expand li dan lefitir pour enkli lezot kous popilasyon si neseser. En group artis lokal in aprann plis lo fason pour protez zot louvraz, sirtou letan zot pe servi diferan form teknolozi pour vann sa bann louvraz. Sa ti dan en latelye ki lasosyasyon ki regroup bann ekriven, konpoziter, SAKS, ansanm avek Lenstiti Nasyonal pour Leritaz, Kiltir ek Lar in organize ozordi. Kanmenm ou pa'n kontan mwan, kanmenm ou pa'n cheri mwan, promet mwan ou pa pou oubliy mwan. I annan 32 an depi ki Cathy Melanie pe sante e konpoz sanson. Parey bokou artis, Manmzel Melanie i fer fas avek difikilte pour protez son bann travay kont vyolasyon drwa doter. Ki vedir ki a plizyer fwa son bann sanson i ganny zwe ouswa servi dan bann progranm san ki i ganny peye. Se zisteman sa bann problenm ki bann artis ti pe diskit lo la dan sa latelye ki lasosyasyon ki regroup bann ekriven e konpoziter, SAKS, ansanm avek Lenstiti Nasyonal pour Leritaz, Kiltir ek Lar in organize. Cathy Melanie i dir ki larzan ki artis i fer lo lavant album pa bokou, Se pour sa ki bokou artis pe vann zot prodwi lo bann platform nimerik. Nou pou ganny peye prezan atraver bann dimoun ki servi nou sanson lo TikTok, lo Instagram, Facebook and so forth, ki sa i pa ti le ka. Pour mwan sa in vreman enportan akoz i ava en fason pour nou anmas reminerasyon anver bann travay ki nou fer, sirtou parey bann artis ki oter, konpoziter, anmenmtan performer. Pour fasilit sa latelye, SACS pe travay ansanm avek de lotorite licensing sorti Sid Afrik. Sa i CAPASSO ek DALRO. Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Leritaz Kiltir ek Lar, David André, i dir ki sa latelye i enportan pour bann artis konn plis lo fason pour protez zot travay, sirtou avek teknolozi ki pe kontinyen devlope. Nou pa ti kontan nou bann artis nou antre dan bann sitiasyon kot epi en dimoun oubyen en company pran zot travay san ki zot realize, e finalman zot war zot in vann zot drwa avek tou sa bann dimoun. So i enportan ki dimoun i konpran, nou ganny edike. Ledikasyon i enportan. Sa latelye ti ganny divize an de. Enn ti pour bann artis ki konpoze, ekri lanmizik. Se Sef Egzekitif CAPASSO, Jotham Matariro, ki ti diriz sa enn. Lot ti pour bann artis lar vizyel, ekriven literatir ek ekriven bann progranm televize, tel ki pyes teat. Se Direkter DALRO, Lazarus Serobe, ki'n diriz sa enn. SACS pe deza travay avek CAPASSO pour anrezistre travay bann artis ki en manm SACS. Sa i atraver en lagreman ki SACS ek CAPASSO ti sinyen de trwa lannen pase. Responsab finans SACS, Guylaine Bresson, i dir ki sa pou ede asire ki bann artis Seselwa i benefisye letan zot travay i ganny servi lo nenport platform nimerik. Ozordi se zot ki regard lentere bann manm SACS. Sa SRC code i parey en fingerprint li. So kot ou sanson pou zwe, i pou konnen, i pou anmase. Bokou nou bann manm, zot upload en kantite zot travay, me zot pa neseserman kanmenm zot bann manm SACS vin anrezistre sa bann sanson. Poke, poke. Sa lagreman pa kouver bann artis lar vizyel ek ekriven. Se pour sa rezon ki Nigel Henry i dir ki pwen prensipal ki zot in diskit lo la, se fason pour kree en lotorite ki pou anvlop bann artis ki pratik sa bann form lar, pour ede fer sir ki zot louvraz i ganny proteze e bann artis i benefisye. Bokou fwa bann artis visual, bann painting i kapab revann, resanz lanmen, zot napa nanryen an retour. Tandis ki mizisyen, ler i zwe en pti kou, si i pey en pti zafer, me nou osi petet nou pe demande kote nou ki nou ganny rekour. Mon vann ou en painting, demen maten ou pe ekrir en liv, ou pran mon painting, ou fer ou lapo. Mon devret ganny keksoz avek sa, me kote nou ale? Pa kapab fer sa. Travay en lot dimoun, ou pa kapab fer sa avek, ou konpran? So bann visual artist, oubyen bann dimoun ki fer literatir, i devret annan en platform kote zot al rod zot bann rekour, si an ka dimoun in infringe zot right. Swe SACS ek Lenstiti Nasyonal pour Leritaz Kiltir ek Lar, se ki atraver sa latelye, bann artis i ganny ase lenformasyon pour asire ki zot protez zot bann travay, pour asire ki zot ganny tou zot benefis. Nou kontinyen nou bilten aprezan. Proze sistenm desarz La Digue pe byen progrese. PUC pe enstal en sistenm pour tir desarz kot bann lakour ek guest house e konekte zot avek zot manhole prensipal. E zot dir zot pe ganny sipor bann Digwa pour fer avanse sa travay. Travay pour fer en sistenm desarz La Digue pe fer dan de seksyon. Green Earth pe travay lo kote nor La Digue. A se moman zot Lapasse. E Ascent Project pe travay lo kote sid e a se moman zot L'Union. An tou, apepre 10% travay in konplete depi ki ti konmanse. Kote nor ti konmans an Zen sa lannen e kote sid ti konmans en mwan apre, an Zilyet. Nou ti zwenn enzenyer proze Larry Lest kot travay pe fer lo kote sid. Travay pour sa proze ki la i involve met tiyo, plasman manhole e osi konstriksyon bann pli pti manhole, ou kapab dir, avek blok. E nou pe apel li en inspection chamber. E li i pe ganny konstri lo bann outskirts, ou kapab dir, sinon lo bann propriyete prive, lo boundary, ki pou allow PUC pour fer koneksyon avek bann lakaz. E PUC i anvizaze boner 2023 lans sa proze ki pou actually involve tretman desarz. Sa i pou ganny sitye L'Union e i pou kapab tret approximately 1000 met kib desarz par zour. Sa sistenm desaz pou kouver apepre 80% popilasyon La Digue. PUC i dir sa lot 20% i bann lakaz oubyen letablisman ki dan en landrwa pli eleve, alor pa bezwen sa sistenm osito. E ziska aprezan, PUC i dir i pe ganny byen koperasyon manm piblik. Parey tou proze ki annan, PUC osi in fer fas avek serten pti rezistans par ler. Me mon ti a kontan servi sa loportinite pour mon remersi bann dimoun isi La Digue pour zot koperasyon. Malgre ki nou'n disturb zot en pe, nou'n ganny koperasyon bokou manm piblik. Kontrakter pour porsyon sid i anvizaze konmans dan main road within the next week or two. E whereas kontrakter pour lot one, which is porsyon nor, li i anvizaze konmans main road, which is lapas, konmansman boner Zanvye 2023. Ler sa proze pou konplete, i ekspekte ki pou rezoud sa problenm polisyon dan delo, sirtou dan peryod lapli. Bann zabitan pou osi kapab repran zot bann proze konstriksyon, vi ki pou nepli annan sa lafreyer ki delo desaz pou vin o sirfas pandan ki zot pe fer sa bann proze konstriksyon. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel in lans son platform Airtel TV isi Sesel. Sa platform i deza la pour en pe letan dan plizyer pei Lafrik kot Airtel i baze. Me avek Lakoup Mondyal Foutbol ki pe deroule Qatar, Airtel in deside lans sa platform isi Sesel a la demann son bann kliyan. Film, seri, kartoun, dokimanter e menm spor, i bann konteni ki kliyan i kapab ganny akse avek lo Airtel TV. En pe letan la, sa platform pe fonksyonnen dan plizyer pei Lafrik kot lakonpannyen telekominikasyon Airtel i annan en baz. Sa platform i aprezan a laporte bann kliyan Airtel isi Sesel. Responsab marketing ek kominikasyon Airtel, Jude Valmont, i dir ki sa proze ti deza dan plan, me se demann bann kliyan ki'n pouse pour fer li ariv o pli vit posib. Sa i en platform ki nou'n met an plas akoz nou bann kliyan, depi konmansman World Cup, zot in kontakte nou pe demande ki plan Airtel konsernan World Cup. Bokou dimoun in call nou, bokou lentere e nou'n reponn sa demann. Zisteman, kliyan Airtel pou ganny akse avek bann match Lakoup Mondyal Foutbol lo sa platform. Avek sa partnership istorik ki ti ganny anonse pli boner sa mwan ant Airtel Africa avek New World TV, ki'n kapab anmenn World Cup lo Airtel TV, alor nou'n profit sa lokazyon pour pa reste deryer, me anmenn en lot opsyon, en meyer opsyon pour nou bann kliyan. E i enportan refer sorti ki apartir ozordi ziska le 30 Novanm, sa servis pou gratwit pour tou nou bann subscribers Airtel. E apartir le 1er Desanm, zot pou kapab purchase enn ant sa kat bundles apartir 37 roupi, ki zot kapab enjoy zot osi World Cup ziska ler i fini. E avek sa partenarya ant Airtel e New World TV, bann kliyan pou osi ganny akse avek plizyer lezot levennman sportif, tel ki Champions League a lavenir. E sa size in anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Dan ankor en pti moman, zot pou kapab swiv nouvel spor, swivi par previzyon letan e nou progranm lokal Tête à Tête. Mersi pour ou latansyon e bonswar.